tamong suaka politik nyang berdasarkan geutamong phon ka pasti. Nyan paspor UN phon geumat. Ya, kon paspor Indonesia, cit UN, cit jiteupeue lé PBB, kiban hai teupeue cit awaknyan sambot. Ya, mam, bak ureueng gampông peue tapeugah teuma, nai kah kon GAM, bah ka beureutoh prang kah ka plueng keudeh. Kon nyan jawaban. Nyan jawaban GAM-GAM para GAM-GAM di Aceh tadi. Geupike ka hebat that droe geu GAM. Padahai lam gampông, lam desa sagai. Nyan inan sagai. Hebat ureueng nyan. Hebat suaka politik, cuma perbedaan bacut syedara meutuwah ureueng nyang tamong suaka politik maupun u Eropa, maupun i Kanada, di Australia, ataupun di Jepang, maupun pat di Amerika, le kebanyakan dijak peutimang keu pruet ma di hana ipike keu bansa mulia. Kiban, na timang lôn peugah haba. Ikei hana kupeugah pageurot, ikei hana kupeugah rumoh ma aku sinoe, ikei hana kupeuseunang. Hana kupeuseunang ma aku deungon yah aku sinoe, ikei kujak ngon darah syuhada. Nyoe mah cakap haba gasa lôn peugah. Nya. Nyoe lôn peugah laju. Meunyoe na pih, meunyoe na 3 persen nyang seungke keu bansa Aceh, keu peujuangan Aceh. Meunyoe laén le keubanyakan diseungke keu pruet droe. Ya, Abu Syik hana tanggong-tanggong bak dipeugah, hana ipeugah si A salah, si A, si B salah, hana. Meunan sagai lôn kujak bilot tapak, kuduek bilot punggong. Kujak ngon darah nyang syuhada, kon kupeubloe boh manok koma, kujak keunoe luwa nanggroe, kon syedara meutuwah. Maka lôn gasa tem bila bansa aku. Ya, kutem lawan ilôn para peutinggi-peutinggi jahanam sideh, kon kujak kuat meuseunang-seunang sinoe, ikei kuat ék moto mewah, kuat peuleumah nyoe, kuat peuleumah jih, kon syedara meutuwah. Awaknyan ék, ikei leubeh ék cit. Asai lôn tem sinoe. Nyang sinoe hana peue tapeuhireuen droe teuh. Igob ék bloe rumoh, geutanyoe ék tabloe rumoh. Igob ék bloe kapai, asai geutanyoe ék tausaha ma kapai ék tabloe. Meunan sagai. Ya, karena sinoe usaha nyang penting. Tatem usaha, alhamdulillah, dumpeue ék tabloe. Ya. Nah, laén beda deungon kehidupan di nanggroe geutanyoe ngon kehidupan di nanggroe gob. Jadi hana saban jeuet that perbedaan. Abu Syik, ya, jadi berarti nyang deuh-deuh nyoe berarti tanyoe payah taselidiki lé, payah tapeunyum-peunyum, hanjeuet tapeue ju lah ceurita meunyoe lagée meunurot droeneuh peugah Abu Syik. Nyoe lagée. Nyan keunyan beuneupeunyum-peunyum. Watée neuikot serta beserta, neupeunyum-peunyum. Ya, terkadang tu ditarik, hanjeuet ditarik sot noe, ditarik sot deh tanyoe. Ya. Jinoe kan, ulôn tanyong, pat beda partai ulama gab that ngon ulama PAS? Pat beda, bak lôn tanyong. Meunyoe bak lôn tanyong laén that, gata that jawaban meunyoe bak lôn tanyong. Ya, lagée na laju. Ya, meunyoe bak lôn tanyong, nyan nyang saboh asée, nyang saboh bui. Hanjeuet tapatéh. Titik. Ya. Kenapa kon? Karena inoe ureueng nyan ureueng teupeue ileumé. Ureueng panyang ileumé, ureueng nyang bisa mendidik. Nyan, ka nyoe, aneuk-aneuk murit gobnyan. Nyang namun peue nyang ka geupeulaku, peue hana geutu'oh peujuangan Aceh Merdeka. Jadi, lôn Abu Syik kan na tamong dalam grup WA, dalam WA ureueng-ureueng nyoe inan, ai di Malaysia. Jadi, na meucukot peukara keu PAS uroe nyan. Jadi, kupeugah lôn, meunyoe partai, meunyoe miyueb mirah putéh kupeugah lôn, bék ilée an PAS, bék ilée an gab that. Meusyeuruga iboh nan partai kupeugah lôn, gohlom teuntée beutôi. Saban. Beutôi, sabab peue? Saban mandum. Miyueb mirah putéh. Di bawah undang-undang 1945. Ya, ban nyang na dong pakai sabe keudroe-droe dan peugah huköm adat bak Po teu Meuruhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Bidara hana ilop keunan. Jadi meusti tapeugah nan, meusyeuruga jeuet tapeugah nan. Syeuruga nikmati. Teutap hana beutôi jih nyan. Jadi, jicok lé nanggroe, peumeurdeka nanggroe, nyan peue-peue nyang nan, nan keudeh jika beutôi keudroe. Sabab peue? Nyan ka undang-undang droe teuh. Ha, ka tapeutimang keudroe teuh. Ha, tapi meunyoe contoh jih, atra gob tapeutimang geutanyoe. Jadi, kiban cara tapeutimang atra gob geutanyoe habéh-habéh that. Jadi, ka keuh payah tapatéh gob, meuhai peucat teuh. Hana payah pakai. Tanyoe bansa Aceh, apapun na ka geupeudong partai nyan, na kheueh saboh iklan nyang ka geuputa lé bansa Aceh, lé gurée-gurée geutanyoe. Nyang hana geuteupeue droe geuh lé demi keududukan, seusunggoh jih keududukan ureuëng nyan ka rhot, ka rhot martabat geuh, ka rhot maruah geuh seubeutôi jih. Nyang para teungku-teungku nyang mencalonkan diri inoe bék an tapeugah peulaén neupreh dua uroe teuk geumeutarek-tarek pantôn bah. Ya, neupéh droe teuk, partai gab that na aneuk murit nyang peugöt pantôn. Partai PAS na nyang peugöt pantôn cit singoh. PDA meunan cit, SIRA meunan cit. Singoh ureueng nyan akan argumen singoh. Singoh ureueng nyan akan salah pemahaman singoh, bandum. Nyan ka pasti. Ya, nyan julukan akan diselenggarakan oleh para idéh di pusat. Namun ureueng Aceh nyoe hana sadar. Nyang seusunggoh jih nyata geupeuleumah lé Allah, lahé geupeuleumah lé Allah, yum ureueng nyan hana lé yum, hana lé marwah ureueng nyan. Mandum inoe ka geupeujuang partai. Bucik, bèk jiôh tapeugah, watèe almarhum Abu Tu baroesa, gohlom trok 30 ngon kai peugöt keyboard idéh. Dan meudeh partai gab that ipat di Banda Aceh. Ka itreun yak, apa nakheun, yak basmi, teutap hana basmi cit. Ha, nyan salah Abu Syik, meunyoe tapeugah eunteuk salah Abu Syik nyan. Nyan meunyoe tapeugah eunteuk salah lôn eunteuk. Keupeue teuma salah that lôn meunyoe lôn peugah? Karena lôn nyang lôn peugah seusunggoh jih demi Allah, demi Rasulullah, hana nyang meuleset nyang lôn peugah nyan. Keunyataan geupeuleumah lahé lé Allah banmandum inoe peue nyang lôn peugah, peue terhadap peumimpin maupun terhadap ulama-ulama su. Kon banmandum bansa mulia dan ulama, ulama mandum hana teupeumandum lé geutanyoe. Naudzubillah, hana banmandum. Ha, nyang sahé-sahé nyang mantong taat gohlom pih sikrek kata kuto pih ureueng alim-alim ulama nyang taat keupada Allah nyan. Gohlom. Cuma hana peureulèe taseubut nan ureueng nyan, ka nyoe. Ya, hana peureulèe bak media. Memang takalon nyata jinoe nyang baroesa memang lôn benci cit. Teumasok lôn bèk munafék ku, teumasok lôn na rôh beungèh ku cit keu Abu Tumin. Ka nyoe, bèk munafék ku. Ya, na rôh beungèh lôn keu Abu Tumin. Tapi di saat konser lagèe nyan gohlom sang, gohlom bèk salah bak Tuhan, gohlom meu-27. Bèk tapeugah ilèe 44. Nah? Na nyang meusu inoe. Inoe yok-yok droe peureuté Teungku At-Tahirin di Banda Aceh. Kiban watèe geuprak ngon tawo. Ha? Ngon tawo kiban watèe geuprak. Eunteuk malam neukira laju konser. Tapi uroe nyoe watèe geuprak bong, dipeubloe tiket, tatamong tiket, nyang konser bèk teutap kiban geuprak bong. Na dusta-dusta dum ka manusia di nanggroe Aceh. Nyoe, ha, nyang namun teujadi konser nyan di nanggroe Aceh. Cupo poto di tipèk ubé raya. Soe diundang wali band, wali band. Ka nyoe, hana peue kana ureueng kheun Allahumma ghfir lahu gitu deh. Ya, kana ureueng kheun doa. Kana ureueng iringi doa gitu deh. Bak musik. Tipèk, bak tipèk poto. Bak tipèk poto Abu Kuta lom. Tapi hana meusidroe ulama uroe nyoe nyang tem dong. Hana. Nyang ranggong-ranggong cit kèe bak media sosial, ikheun barang keupeue jeuet keu kèe. Barang keupeue jeuet dikheun keu lôn, tapi nyang ranggong-ranggong lôn. Barang keupeue jeuet, bukan ranggong lé ureueng nyan siat nyoe memang deungon karena Allah cinta keu ulama geuh. Ka nyoe, tapi lôn nyang pernah benci keu Abu Tumin. Nyang pernah beungèh, nyang namun lôn nyang tanggapi bak video. Hana teugeupap ma laén keu lôn nyang tanggapi, hana soe geuyue kheun larang meusidroe pih. Pakon ék ôk deungon video lôn saboh nyan? Ha? Nang keu nyan utak ka abéh kureueng ureueng Aceh, nanggroe Aceh sideh hana lé geupike keu bansa geuh. Nyoe keu nyoe. Hanco nanggroe Aceh, ka geupeulikot huköm. Inoe maséng-maséng, inoe banmandum, inoe kana official YouTuber droe inoe maséng-maséng. Nyang bèk tuwoe yue like ngon subscribe. Dumpeue-dumpeue inoe peubloe agama inoe demi péng inoe. Mandum-mandum péng inoe. Peubloe ayat demi péng. Ma mandum. Péng ma mandum inoe lé kai meutuhan deungon péng huköm ipeulikot. Nyang keu jeuet hanco nanggroe Aceh inoe bèk tapeugah ilèe di nanggroe, di lam teumpat, lam kawasan di nanggroe Aceh inoe bak media sosial inoe dum hanco inoe bansa Aceh. Ka nyoe? Ya. Dum bansa Aceh hanco lewat media sosial bak TikTok nyoe bèk an ilèe tapeugah jiôh that ilèe dalam nanggroe sideh bak kafe poh 4 malam, poh 2 malam mantong teuhah kafe nanggroe Aceh. Na nyang peugöt video live teungoh-teungoh malam di nanggroe Aceh sideh. Pat bak kafe. Memang hana tutup. Bagi cara syariat Islam lagèe nyan. Hana soe cegah, contoh miseu lagèe Cut Bul tadi. Kon peurumoh awak GAM, peurumoh Sikmik, ya. Tapi hana di ureueng cegah, dak meudeh kai cegah dia kan. Nyan keu nyan. Nyan keu nyan. Nyan keu nyan Aceh ka hanco, Aceh ka terlalu tunduk keu penguasa nah. Nyan. Tunduk that-that keu penguasa, asai ka, oh ma, nyoe lakoe ureueng hebat bacut, oh ma, nyoe lakoe ureueng mupéng, oh nyoe lakoe ureueng na jabatan. Nyan ureueng Aceh aju tunduk. Nyoe nyang hebat, hayeue that ureueng Aceh. Peugah droe darah-darah peujuang. Tapi mantong tunduk. Nyan, Kon nyang salah nyang ka dipeumalée, maruah cok wiet-wiet. Nyang maruah dipeumalée, nyang na jiteupeue cit kée salah. Tapi nyang aneh pih lawan kée, nyang paleng dalem-dalem lom, leubeh dalem lom ureuëng laén keutimbang lôn, meunyoe. Ilôn peue teuma sekedar kuteumeunak. Teuma gob kiban dipeugah haba lé, hana kusoe tanggapi meusidroe inoe. Nyang na jiteupeue lôn soal ulama. Nyoe kon aneh. Oke, nyang sangat that dipermasalahkan lôn, rot politik lôn, thot ulama pih lôn, dumpeue lôn, dumpeue-dumpeue kée bak kée tinoe. Nampak mai, pakon leubeh jahé-jahé lom ureuëng Aceh laén keutimbang lôn padahai. Ya, ilôn hana pernah kupeumalée maruah Aceh dan martabat Aceh. Nah, tapi ureuëng laén kiban dipeumalée maruah Aceh, pakon hana nyang takani meusaboh pih meusidroe pih, pakon saru sabe-sabe beu Abusyik. Nyan peue sabab? Ha? Peue geger utak geuh bak geuseumiké keu lôn sidroe tinoe? Ha, nyang laén kon dum nyang peumalée maruah Aceh kan? Peue lôn sidroe? Nyang leubeh-leubeh jahé lom teumeunak. Peue Abusyik nyoe nyang leubeh jahé teumeunak? Peue hana ureuëng laén lom? Macam-macam dum tingkah laku bansa Aceh. Peue jeuet nyang Abusyik dumpeue-dumpeue inoe? Inoe taeu bak TikTok na aneuk inong na pernah Banda Aceh teupat alamat, tapi hana cit ureuëng jak tegur, hana cit ureuëng jak ba laporan. Nyang keu nyan, nyang salah cit Abusyik sagai. Hah? Nyang Abusyik dumpeue-dumpeue nyang salah. Padahai nyang tategur dumpeue-dumpeue lé geutanyoe keuzaliman, keumaksiatan, keumunafikan, keusyirikan nyang ka jipeulaku ideh nanggroe Aceh nyan nyang tategur lé geutanyoe. Gohlom peunah geutanyoe tapeuduha Allah. Gohlom peunah geutanyoe tapeulikot huköm Po bah pih tanyoe paléh bangsat teuh beujat teuh. Ya, gohlom peunah geutanyoe tapeusesat umat Islam salah sidroe pun. Ya, tapi nyang deuh cit kée nyang peusesat umat Islam ureuëng laén. Nyang deuh lôn dumpeue-dumpeue segala macam nyoe nyang aneh di nanggroe Aceh. Ya, pakon seuharus jih mengkritik lôn sabe-sabe? Pakon hana dikritik ureuëng nyang jahé nanggroe Aceh? Peue beukah keunong bu deungon na sidroe Abusyik kadang-kadang. Hanjeuet lé korupsi. Ha, kadang nyan bak geuseumiké kon peue laén. Ha, meunyoe barokon jeuet korupsi kadang meuseureutoh juta, meunyoe jiteupeue lé Abusyik pane na ka paih 30 juta, 70 juta ka seulamat. Padahai kée kiban kupeuseulamat bansa ku. Dipukoi mai peureuté peumikiran-peumikiran utak ortodok bijéh Beulanda dum hana jiteupeue mai peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Gadoh geuagung-agungkan gurée geuh. Meusangkang seulang, meusang gurée cit ureuëng peujuang agama Allah. Nyoe nyang aneh that lahé nanggroe Aceh jinoe. Sangat that zalem. Ka dipeuzalem lé ureuëng droe teuh, ka tapeubebas agama nanggroe Aceh, ka tasambot Tionghoa, kafé Buddha tasambot, tasambot kafé bansa di nanggroe Aceh PKI. Ya, tapeusalah teuh gob inoe kon. Nyan di pusat ideh ti sorong. Nyoe ka peugah partai yue meudua boh teuk. Nyan tarek ulama, ulama ramé aneuk murit. Nyan ulama item deungoe lé masyarakat. Nyan keuh rot nan ditarek, tapi geutanyoe hana sadar. Nyan meunyoe barokon kan, nyan Beulanda. Nyan dibi geular keu teungku-teungku Aceh. Nyan ipeujeuet keu lamiet. Tapi meunyoe inoe ka keunyataan Jawa dibi geular keu teungku-teungku Aceh lom. Ya, ka dipeulamiet. Kamoe lom sejarah masa silam. Ka trok lagée ureuëng kheun, jameun kheun. Man theun-theun bacut kan, aneuk miet ubit-ubit jipeujahé, preh-preh ulama teungeut dalam lucu jipasoe kambé. Ka trok. Ka nyang teungeut-teungeut nyan kon ulama rapi, ulama-ulama lagée apa nyan modus. Nyang keu ureuëng-ureuëng nyang ka abéh teungeut dum, memang nyang ka abéh teungeut dum ureuëng nyan. Ha, cit nyata ka abéh teungeut. Adak meusang hana teungeut ureuëng nyan, hana mungken jak peudong partai. Peue jak peumusuhan kan, theun-theun bacut nyang ubit-ubit jipeujahé, ipreh. Assalamualaikum, ini KSP. Waalaikumsalam. Khusus ke Abu Syik, assalamualaikum, ini KSP. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyoe dari Aceh, Bang, dari Dapil 5 Aceh, Aceh Utara, Kota Lhokseumawe. Bèk lé, Abu Syik nyoe brat lom peukara partai KSP. Katanya na iba li peunoh lam rum. Biasa li pi tadi. Assalamualaikum Abu Syik, nyoe dari Dapil 5 Aceh, Aceh Utara, Kota Lhokseumawe. Peue na ranup meuti jipéh, Teungku. Assalamualaikum, mengerti bahasa KSP, Abu Syik? Lôn dari Dapil 5 Aceh. Dapil 5 Aceh, nakeuh Aceh Utara, Kota Lhokseumawe. Hai Teungku Klinik, nyan peue nyan? KSP nyan menteri kasi kaméng jih. Peue ka peuék keunoe? Ban mandum bantu KSP. Beuka lanjut ju peue na keuneuk peugah, leuki lanjut KSP. Nyoe di Aceh, Abu Syik. Ka peumimpin Partai Aceh na geubi informasi mamèh keu bandum ureueng Aceh nyang na di Aceh. Pat nyang galak jeuet, ulèe angka ho jeuet, mimpi tanyoe saboh. Peue teuma mimpi saboh, peue teuma, ci peujeulaih, bèk lam ujong ruku. Hai teugantung droeneuh mimpi. Awaknyoe jiumumkan baroesa watèe peugah mimpi, em. Nyan ka mimpi ngon jok uroe nyang KSP. Nyan ban bahasa isyarat rayeuk nyang geukirém keu ureueng-ureueng meupulitik, nyang hana meupulitik tamaklum. Hana jeulaih droe keu ka, Musliar di ka itreun trok droe, hana jeulaih. Cocok uroe timang ka peugah lumpoe, igoe lumpoe teungoh malam. Ata ka trok jaura umum nyang